Tara guys! Diara sila guys, oh! Diara guys! Perfect attendance sila guys! Hala Lord! Kana siya, kailan mo anak guys? Hala ka! Bisan pa sa unsa kalisod sa kinabuhi, basta nagsalig lang ta sa Ginoo ug hugot ang atong pagtuo nga ang tanan mahatagan ra gyud ug mga grasya kay nindot man gyud ang ato ang pagpuyo sa kinabuhi kung ubanan gyud nato na siyag pag-ampo ug ilabi na ang grasya sa Ginoo. Atong pamalandungon no, unsa kahay mahitabo kung ang pagpuyo nato diri sa kalibutan walay grasya sa Ginoo. Siguro ug maingon ana man laman siguro guys no, murag ta galutaw sa kalibutan nga walay kapaingnan. Yes, makamata ka sa buntag, mura naagyapoy kinabuhi, apan lahi ra gyud ang pagpuyo nga naay pag-uban sa panalangin ug grasya sa Ginoo. Nindot pud ug hatagan natog importansya ang mga gagmayng buta nga mahatag sa atoa bisag gagmay ra na atoa kita na siyang hatagan og appreciation kay ang tawo dili manggod na siya sige nga tawhay na amangyoy mga panahon nga moagi gyud tag kalisod. Anyway, kani di ay nisakay ko sa truck kay para maka-free kog pamiliti kay para wala din ako mag-atang-atang og series sa highway guys kay atol naman pod nga mopauli na sila gikan nagkarga. So naka-timing pug ko nga na ako'y masakyan. Salamat jud kaayo ninyo day, kabuutan jud kaayo ninyo. Maulagi nang bisag lisod kaayo ang dalan day pero kumo kay inubanan man ta sa panalangin sa Ginoo, okay kaayo ang tanan na uli ra gyud taon ta sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Tanawa o nangit-ngitan gyud tawon ang truck gikan sa bukid pero sige lang, okay kaayo ang tanan. Nagpakuha po day ko sa akong partner kay dili na ko mamiliti lagi guys, diri na lang, bye.